Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, reyambazên, miletê ma, ma bi xêr, yewna rey ma bi xêr. Merheba şima rê, şima senîn ê, rind ê, weş ê? Ez hêvî kena, yeqîn mi esto, şima hewl ê, selamet ê, weş ê. Şima ma persên, ma rind ê, weş ê, selamet ê, kar û xebatê xwu de, wertê milet û şarê xwu de gêrenê, xebat kenê. Embazên delalên, şima zonê ki yo hefte inê ra ver, ewro ra ver, yo hefte cuwa ver, yo program min o ganî zaf ci rê lemê bî, yan zî ki ma vacî tenganê tey merdiman, program mi tenganê vêtê, mi jo hefte neşkeya bibî meymanê çi programan û neşkeya zî programê zî ronê. Hep, merhaba kıymetli halkımız, saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah iyisiniz. Kıymetli halkımız, halklarımız, biliyorsunuz bir hafta önceden beri bir canlı yayında, canlı yayının yoğun şikayetler üzerinde bir hafta canlı yayını yapma, açma, canlı yayına katılma cezası gelmişti hesaplarıma. O günden bu yana herhangi bir canlı yayın açamadım. O tarihten bu yana herhangi bir canlı yayına katılma şansım olmadı. Dolayısıyla tekrar merhaba, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli halkımız, halklarımız, biliyorsunuz ülkemiz sürekli yoğun, gündemi değişen bir ülke. Orta Doğu'daki gelişmelerle ilgili bağlantılı olarak da ister istemez direkt yaşadığımız ülkemiz bu Orta Doğu'da cereyan eden bütün sorunlarda, alanlarda, yaşadığımız ülkede bu sorunlarda nasibini bir şekilde alıyor. Güncel olarak bu ayın, yarın artık ayın sonu oluyor. Ekim 1'inde Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilini bitirmişti ve bu yeni meclisin açılışında MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli yeni bir sürece işaret eden, yeni bir sürecin neredeyse işaret fişeğini atan bir lider olarak Türkiye'nin gündemini belirledi ve değiştirdi. Bu gündem daha sonra takip eden günlerde artarak netleşti, devam etti ve Sayın Bahçeli yine her grup toplantısında yeni yeni sorulara değindi, yeni yeni başlıklar açtı yeni süreçle ilgili. Ve en son biliyorsunuz Ankara'da bir saldırı oldu. O saldırıyı hepimiz şiddetle kınadık. Terörün her şeklini, her türlüsünü, şiddetin her türlü ve her şeklini tekrar kınadığımızı belirtmek istiyoruz. Ve bu süreç bu arada birazcık belirsizlik demeyelim de biraz soğutuldu gibi, ama siyasetle ilgilenen herkes bilir ki devletler, devlet yetkilileri, devlet sorumluluğu taşıyan devlet adamları öyle devleti ilgilendiren, halkları ilgilendiren sorunlarda keyfi istedikleri zaman çıkıp açıklamalarda bulunmazlar. Dolayısıyla Sayın Devlet Bahçeli bu yeni sürecin sözcülüğünü bir yere kadar yaptı ve sanırım bundan sonra da bu süreç bir şekliyle devam eder. Süreçle ilgili bütün muhalefet partileri görüşlerini bildirdiler. Biz de bu noktada barıştan yana, diyalogtan yana, yine ülkemizin, halklarımızın geleceği için varsa sorunlarımız, onları kendimiz, kendi aramızda tartışarak çözümü neyse birlikte çözümünü bularak çözebiliriz. diye biz de fikirlerimizi açıkladık, fikrimizi açıkladık, partimiz fikrini açıkladı. Bizler parti yetkilileri olarak da görüşlerimizi açıkladık. Şimdi bu anlamda tekrar etmek gerekirse, geç de olsa sorunlarımıza dikkat çekmek, sorunlara çözüm aramak, çözüm arayışları, çözüm umudunu yükseltmek, korkmadan, çekinmeden, engel tanımadan en azından halklar olarak bizler kendi ülkemizin içinde bulunduğu gerek ekonomik, gerek işsizlik, gerek yönetimsel, gerek anayasal, gerek diğer alanlarda sorunlarımızı birlikte tartışıp, bilince çıkarıp çözmemiz gerekiyor. Biz Demokrasi Zamanı Partisi her ne kadar Zaza dilini, kültürünü, tarihini merkezine almış bir parti olsak da biz Türkiye Partisi olarak bu ülkenin bir zenginliği olarak Zaza dilini, onun kültürünü ve tarihini parti merkezine almış, bu amaç doğrultusunda bir araya gelmiş arkadaşlar yapısı olarak da biz hedefimiz, partimizin hedefi ülkenin, dünyanın barışıdır. Evet, gerçekten barış içerisinde olmak, barışçıl politikalar üretmek, barışçıl yaklaşımlar belirlemek, barışçıl çözümler üretmek, barış çizgisinde hizmet etmek, ülkemizin geleceği için, halklarımızın geleceği için olmazsa olmaz, vazgeçilmez en temel politikamızdır. Biz Demokrasi Zamanı Partisi aynı zamanda Hakarili vatandaşımızın da partisi, Egeli vatandaşımızın da partisi, Akdenizli vatandaşımızın da partisi, İç Anadolu'da yaşayan vatandaşımızın da partisi ve Marmara'da bir bütün olarak Türkiye'nin dört bir tarafında ve yurt dışında yaşayan bütün soydaş ve vatandaşlarımızın partisi olarak yeni bir partiyiz. Örgütlenmeye çalışıyoruz ve biz tabii ki Türkiye'nin bütün vatandaşlarına sesleniyoruz. Bu arada 40 yıllık bir diasporadan başlayan Zaza dil, kültür, sanat, edebiyat, Zaza dilinin sorunları, grameri, standartı üzerinde yıllardır çalışan bir kadro, aydın kadromuz var, dil bilimcilerimiz var ve bunlar çalışmalarını sürdürüyorlar. Yine aynı zamanda Türkiye'nin ve ülkenin birçok yerinde, yurt içinde, özellikle yurt dışında dernekleşme faaliyetleri de zaten devam ediyor. Yetersiz de olsa bu faaliyetlerimiz de devam ediyor. Bu programım uzun sürmeyecek. Uzun bir program açmak adına program açmadım kıymetli halkımız. Sadece son 10 gündür, 12. gündür Akdeniz bölgesinde Antalya baştan sonuna Demokrasi Zamanı Partisi, partimiz olağanüstü kongresinden sonra partimizin amaçlarını halkımıza taşımak, faaliyetlerini anlaşılır kılmak için birebir neredeyse 24 saatin 20 saatini halkla iç içe bir 12 günlük faaliyeti geride bıraktık. Geride bıraktık derken bu bir başlangıç değil. Daha önce de burası Dezapar olarak Akdeniz'de bu faaliyetlerimizin bir altyapısı kısmen vardı zaten. Bu süreçte biraz daha üzerine durduk, hızlandırdık. Ve yine realde 20 Mayıs 2024'te almış olduğumuz TRT Radyo Televizyon bünyesinde TRT Zazaki kanalının açılması talebimiz vardı. İmza kampanyasını biz ülkenin değişik bölgelerinde yürütmüştük. 3 ay önce bir defa daha Antalya'ya gelip bir 3 günlük bir faaliyetimiz zaten vardı. Son 12 günde bu faaliyetimizi burada, realde halkımızla iç içe, halkımıza taşıyarak imza kampanyasını bir tarafta yürütürken öbür tarafta partimizin amaç, ilkelerini, hedeflerini ve Türkiye halklarımıza vaat ettiği politikalarını, siyasetini anlatmaya çalışıyoruz ve bu faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bu amaçla 12 gün önce Antalya'ya geldiğimde önce ilk yaptığım faaliyet Antalya Valiliğine iki ayrı adreste imza standını açmak için talebimiz olmuştu. Talebin biri direkt valinin alanını ilgilendirdiği için, ikinci bir talebimiz yine Antalya'da, Antalya'ya gelen herkes bilir, Antalya'nın en eski merkez ilçe Muratpaşa ilçesi kaymakamlığına da bir imza yeri standı açmak için bir dilekçe başvurumuz olmuştu. Ve devamında bu her iki dilekçe noktası için de Büyükşehir Belediyesi'ne de bir dilekçe yazmamız gerekiyordu. Büyükşehir Belediyesi'ne de bir dilekçe verdik ve iki ayrı noktada imza standını açma yerini aldık. Ne yazık ki imza standı açtığımız ilk günün akşamında Ankara saldırısı olmuştu ve o ister istemez ülkede belli bir gerginlik, belli bir tedirginlik yaratmıştı. Bu gerginlik ve tedirginlik ülkenin dört bir yanını etkilediği gibi Antalya'yı da etkilemişti. Antalya biliyorsunuz bir turizm başkenti olarak bilinir ve gerçekten güzel bir ilimiz ve gerçekten turizm için de altyapısıyla, üst yapısıyla tamamıyla yıllardır hizmet eden güzel bir büyük şehirdir. Kozmopolitik. Aynı zamanda bu nedenden dolayı kozmopolit bir şehir. Güvenlik sebebiyle açayım. Görüntümü de açayım. Aa, küçük geldim. Neyse ne, tamam, önemli değil. Merhaba Ali Bey. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ben bir sonumu bitireyim. Biz yayını uzun tutmayacağız. Bilginiz olsun. Ben bitirin, biraz ben kısa olarak bir konuşma yapalım. Evet, evet. Ben bir sonumu bitireyim. Ondan sonra siz dinlediniz baştan itibaren efendim. Yok, daha yeni açtım ben. Daha yeni girdim. Ben hem Eyvallah. Tamam. Siz bitirin sunumunuzu. Kısa olarak bir konuşalım. Ondan sonra beraber bitirelim. Eyvallah, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, sağ olun. Ve bu Antalya, bu Ankara saldırısından sonra ülke genelinde yaşanan tedirginlik, işte o gerginlik, güvenlik siyasetinin ya da işte realde, yerelde güvenlik politikaların zirve yaptığı bir döneme denk geldi. Biz realde bu iki standımızı açamadık. Ama realde o günden bu yana başta Kemer eski ilçesi Tekirova, yine Kemer'in eski ilçesi Çamyuva, Kiriş. Daha sonra Kemer'in eski beldelerinden Beldibi. Bunlar hepsi tatil beldeleridir. Burada realde faaliyetlerimizi yürüttük. İmza kampanyaları, imza kampanyamızı burada birebir insanlarımıza dokunarak da, onlarla sohbet ederek de imza topladık efendim. Yine Antalya Lara bölgesi, oteller bölgesi deniliyor. Kundu. Burada Antalya Havaalanı'na en yakın mesafede olan bir yer. Burada da 3 gün ayrı ayrı giderek esnaf, vatandaşları ziyaret ettik. Birebir partimizin amaçlarını anlatarak da yine başlatmış olduğumuz imza kampanyamızı da buralarda da sürdürdük. Bugün yaklaşık bir saat önce geri geldim. Bu yayın yasağı kalktığı için de kısa bir bilgi vermek istedim. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Efendim, Zeynep midir isminiz? Aha, evet, merhaba. Zeynep Eren ben. Dersimliyim. Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nereden katılıyoruz efendim? Efendim? Nereden katılıyoruz? İstanbul'dan katılıyorum. Tabii ki Dersim'de değilim. İstanbul'da yaşıyorum. Tahmin etmiştim. Cihangir'de yaşıyoruz. Bizim ortak arkadaşımız da var sizinle. Hep konuşuyoruz, ediyoruz. Celile abla. Öyle mi? Celile, Celile abla benim canımdır. Aa, Celile abla. Kendisi Diyarbakırlı. Aha, Diyarbakır Çüngüşlü, o da Çüngüş Zazası. Aynen. Peki siz Cemile ablayla ne zamandan beri tanışıyorsunuz? Vallahi 20 yıl olmuştur, 25 yıldır tanışıyoruz hatta. Maşallah. Cemile abla, maşallah sesi de güzel. Cemile ablanın aslında sesi de eskiden daha güzeldi. Şimdi biraz yaştan dolayı, biraz yorgunluğundan, biraz o rutubetli evlerde oturmaktan, biliyorsunuz bir yerde oturuyor ve o rutubetli evlerde oturmaktan sesi gitti artık. Yani çok güzel bir sesi vardı. Daha güzel bir sesi vardı Celile ablanın. Yani otururdunuz yanına, o türkü ve bir türküyü okudu mu baştan sona kadar okurdu. Otururdunuz yanına ağlardınız. Yani sesini hiçbir kadına, şu anki türkücü hiçbir kadına benzemezdi sesi. O kadar ki yanık, o kadar ki güzel sesi vardı. Halen de öyledir ve sesi gerçekten güzel bir ses. Dinlense hala da öyle. İçten bir ses. Rengi de çok güzel olan bir ses. Ben kendisini bu yayın yasağı yaşamadan önce bir canlı yayın yapmak istemiştim. Evet, onun için de canlı yayınlara pek konuk olmadığı için şimdiye kadar gelememişti. Bana ses kayıtlarını atmış. Daha önce geçen yayın yasağı konuştuk kendisiyle. Özür dilerim, sözünüzü balla kesiyorum. Siz bahsettiniz bir şeylerden. Ya bana söyledi ki Zeynep, nasıl gireceğim dedi. Abla dedim, nasıl, ben seni alıyorum dedim, öyle gireceksin. Sana davet edecek. O daveti kabul edeceksin. Ben de yeniyim burada, bu platformda. Aynen kabul edeceksin. Yani öyle sohbet edeceksiniz. Sonra bir söyledi ki dedi, ay Zeynep eyvah eyvah şey dedi. 28'ine kadar dedi şey almış, yayın yasağı almış. Ne oldu ki abla dedim. Dedi böyle böyle yapmış. Ben de şimdi onları hani çok da ağzıma almak istemiyorum burada. Ne olur ne olmaz, ben de bam yemeyeyim şimdi akşam akşam. Ama şey yani dilimizi böyle kalkındırmanız, böyle bir dilimizle alakalı böyle sayfalar açmanız çok güzel. Çok beni gururlandırıyor çünkü yarısı neredeyse bizim Zazaca, yani Zazaki, Kırmanç dediğimiz. Benim de bununla alakalı konuşacaklarım var. Biz Zazalar birbirimize zaten sahip çıkmıyoruz. Çok şey bir milletiz. Acayip bir milletiz. Birbirimize sırtımızdan vurmayı çok seviyoruz. Birimiz bir şey yapsa onu hemen kötülemek için elimizden geleni yapıyoruz. Farz-ı misal partimiz olsun. Ondan sonra şu Harbiye'de pek desteklemedim ama Zaza kanalı açacağım dedi. Çok güzel. Galiba da rahmetli oldu. Unuttum da pek. Burada bizim Taksim Harbiye'de. Zaza TV. Ya ne kadar güzel böyle bir şey. Zaza gazetesi açılsın, Zaza TV'si açılsın. İşte önce biz bunlarla kendimizi bir halka tanıtalım yani, bir uyanalım, ayağa kalkalım. Bir böyle bir dilimiz var diyelim. Ondan sonra insanlar bize gelirse, ha bu dil nereden çıktı, şu bu, zaten geçmişten beri bizim üstümüzde oynanan oyunlar var. O zaman diyelim ki biz Zazayız, bakın bizim partimiz de bu, gazetemiz de bu, kanalımız da bu diyelim. Ve, evet, haklısınız. Peki Zeynep Hanım, siz Zazaca rahat konuşabiliyor musunuz? Hayır, sadece çok az derecede anlıyorum. Ana dilim benim. Ben kendimi biraz Farsçaya verdim. Farsçayı öğrendikten sonra bir hocamız vardı bizim, o da koronanın içinde rahmetli oldu, Cavit Hoca. Yanlış hatırlamıyorsam bizim Tebrizliydi. Devri daim olsun. Ha, evet, o söylüyordu bana. Ya diyordu şey, sizin diliniz diyordu, zaten diyordu İran'dan çıkma. Ve Farsçanın tersi, hep bana böyle telkinler veriyordu. Bu arada yayın gidip geliyor galiba şey. Yani bizim yayınlarımız, bak bir avuç insan, dava insanı, merak eden insanlarımız izliyor ama şikayet alıyorlar. Alıyor yani. Bizim dedim ya, benim demin söylediğim yine bizim insanımız bize bunu yapıyor. Yani bizi çekemeyenler ya da bir kalkınmamızı istemeyenler, yani hep aynı olduğumuz yerde sayalım diyen insanlar yine bizim insanlarımız, bizi sırtımızdan vuranlar. Evet. Yani yok, İzninizle bir video koyalım. İzleyici halkımızdan, değerlerimizden, aydınlarımızdan, izleyici kitlemize bir bakalım, selam verenlerin selamlarını alalım. Nezir Alkan, hoş gelmişsiniz. Ma Zazay, hoş gelmişsiniz. Selamınız baş göz üstüne. Deniz, Mavi Deniz, hoş gelmişsiniz. Baş göz üstüne. Aliyo Dersimiş, xeyr amê. Zaza Mikrofon, şima xeyr amê. Çimonê ser. Ambazê ke ez çiyê şima bivînena, mesajê şima vînena, eynan ra vacime. Yine Emin Acil, xeyr amê. Hoş gelmişsin Emin Acil. Evet, Kalan Mamikî, hoş gelmişsiniz. Sezer Balcı, hoş gelmişsiniz. Zaza Dezapar 01, hoş gelmişsiniz. Efendim, ya kusura bakmayın arkadaşlar, hepiniz hoş gelmişsiniz. Yani ben, liste uzundur. Ben hepinizi okursam zaten kısa bir yayın olarak yayın yapacağım. Ben misafirlikteyim. Dolayısıyla pek misafir olduğunuz yeri işgal etmeniz doğru olmaz. O sebeple af buyurunuz. Böyle. Peki, şey. Zeynep Hanım, biz size dönüş yaparız. İkinci kadın arkadaşımız var. Tabii, çok memnun oldum Ali Hocam. Yani böyle birbirimize şey diyeceğim. Son lafım olarak hemen kapatayım ben de. Fazla kalamayacağım dedim ya. Önce kendimizi bir tanıtalım. Yani o şu bu diye karıştırmayalım lütfen. Önce bir kendi dilimizi, kendi şeyimizi, kendi kültürümüzü tanıtalım. Ondan sonra başkalarına kalkıp laf atalım. Siz bize böyle yaptınız, zamanında şöyle yaptınız. Evet, çok büyük haksızlıklar var üzerimizde. Katılıyorum. Ben size sonsuza kadar katılıyorum hem de. Ama önce bir kendimizi ispatlayalım. Bir iyice bir şeye çıkalım, yükseğe çıkalım. Ondan sonra gerekeni yapalım ve o zaman ben de sizin sonuna kadar yanınızda olurum. Söz veriyorum. Bir Zaza olarak, bir Dersimli olarak. Eyvallah. Zaten Zeynep Hanım, siz Dersim'in neresindensiniz? Ovacık, Ovacık Yeşilyazılıyım. Maşallah, ne güzel. Aynı Ben zamanda Dezapar'ın eski genel başkanı Dilaver Eren'in de amcasının kızıyım ben. Öyle mi? Saygılar, evet, saygılar efendim, saygılar, saygı benden, saygı benden, saygı benden. O zaman siz sosyolog Hıdır Eren hocamla amca kızısınız. Evet, amca çocuklarıyız, amca torunlarıyız. Sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayrıca Hıdır hocamın çok büyük emeği vardır bu Zaza davasında. Yine Faruk Eren, devri daim olsun, büyük emekleri var efendim. Kendisini saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim. Size iyi yayınlar dilerim. İsterseniz kalın, diğer arkadaşları da dinleyelim. Eğer zamanınız varsa kalın. Biz yayını birlikte de kapatabiliriz. Belki bu arada tekrar bir şey söylemek istersiniz efendim. Bu arada evet, bir şeyler daha söylemek istiyorum. Birazcık da siyaset yapayım hadi. Bu şimdi kayyumun ataması. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Aleykümselam. Zeynep Hanım, Zeynep, Sayın Eren, siz bir virgül koyun, diğer arkadaşları bir devam ettirelim, sonra size dönerim ben. Beklerim. Eyvallah. Hoş gelmişsiniz. Şima se kenê? Ma xeyr ame. Xeyr ame Alduş. Xeyr ame, selamet. Şima senîn ê? Teqreqa dinya ya işte. Şinî yenê. Dinya bê teqreq iz nêbena. Yanî, yanî. Zaza Alî, xeyr ame bira. Xeyr mîyan be bira, şewa şima weş bo hemina. Şewê to weş bo, xeyr ame, selamet, çimo ser. Adana de? Ez o Adana de. Çimanê ser, çimanê ser. Peki Aldoş, ister Zaza ister Türkçe devam edebilirsin. Sizi dinleyelim. Biraz. Ne, ez ziwanê xo ya qisey bikera, ziwanê xo ya min bida. Ziwanê ma eger, yanî way va ya, îşte ez ê min a. Eger gerçekten, yanî, ziwanê xo ya însan şiro se, ziwanê xo ya do zî şiro. Yanî ez nêzana senî tîya de vaca. Mesela, ê ke tîya de vanê, îşte Zaza wina, wina Tirkîya vanê, abê, ti dê xo belli kerê. Ti şirê kotî se, ti dê ziwanê xo ya belli bê. Ez yanî nêşena şima rê vaca ez ewna ewna, ama ziwanê xo ya ez qisey bikera se, ê mi zanê ez Zaza ya. Ziwandê min a ez o Zaza ya. Merdim, baw camêrd, camêrd meydan belli beno. Pey di nê a, ver di belli beno. Pey di nê. Eğer ti Zaza ya se, pey di qisey meki. Ver di qisey biki, ziwandê xo qisey biki, camêrdeyan xo qisey biki. Ama tiya de ma vacê, îşte ma ewnayê, ma ewnayê, ma ewnayê. Abi ez tekstîl giroyna, bo mesela ez kar dana muşterî, muşterî muhur basmış keno se, onay dano se memnunîyetê min gîno, neke? Neke? Ama ziwana nêbeno. Ziwana nêbeno. Ziwana no kar nêbeno. Şima de eğer no gurweyê şima xo ser kerdo se, şima ey xo, minî, gurweyê xo çekerê mîyandê xo, mildê xo berê. Mildê xo, a, mildê xo. Giran o. Çunkî no, minê to, ziwanê to giran o se, ti rê giranî xo ser kerê. Deza. Xo ser kerê. Ziwana kes nêşino. Alduş, to ra çî vacirê. Ez timiz o qedî bîya, otir bîya, bes 12 roj o Antalya de ez hemserok serkal, yazkî sermosêrê partîya, pê otobozanê wertê bajar sûke, yazkî dûrê bajar pê otobozanê şeno yeno, mesafeyê nizdîyan zî lingan gêreno. Ez to ra vajî lingê min a raşt zerrê postalî de nemeyê ci goynî bîya. Xebitîna, yanî çi semed vana? Yanî ma xebitîyenê. Ma kar kenê. Mesela ma têna Zazay nîyê, nîyê. Ma Zazay nîyê de. Ma hemwelatê inî welatî de. Ma gereke pîya Tirkan, pîya Kurdan, pîya Ereban, pîya Lazanê beşkê dostane bikirê, ma partîyê inî welatê, ma partîyê têne Zazanê nîyê. Ma kîyanê xo de zonê xo qise bikirê, ma zî wertê partî de qise bikirê, ma program de zî qise bikirê. Ama gereka mêro famkerdiş kî ma Zazayê têne jo gruba çand bena wa bib, têne ma xo fikrîyenê, ma ey bînan ra pîya nigurîyenê, xebat nêkenê, dostanî nêkenê, embazî nêkenê, sîyasetê pîya nêkenê, ma gereka ona fam nêbirê. Ti fam kerd, hevala delal? O yüzden mesela ben Türkçe'ye çevireyim. Özellikle son 12 yılın bir özetini vereyim. Son 12 günün Antalya bölgesini. Bak, onlarca tatil beldesini gezdim. Şehir merkezinde stand açtım. Şehir merkezinin büyük ilçeleri de dahil edersem şunu net gördüm. Zazalarda kimlik bilinci %85'i sistem tarafından asimile edilmiştir. Bilinci gelişmemiş, yoktur. İki, kalan %15'in %3'ünü Kürt siyasi hareketleri kapmış. Onlar ideolojik yaklaşıyor, seninle tartışıyor. Onların bizimle tartışması ben bir eksi olarak görmüyorum. Tartışmaların olması iyi bir şeydir. Seninle tartışan demek ki seninle de ilgileniyor aynı zamanda. Üç, bizim aslında bir söylememiz lazım. Biz Türkiye'nin partisi, bu ülkenin bütününün partisi, 86 milyonun partisi. Bizler siyasetimizi yaparken sadece etnik, kültürel siyaseti değil, aynı zamanda etnik, kültürel siyasetimizle birlikte, bu mücadeleyle birlikte bizim Laz'ın da, Karadenizli'nin de, Hakkari'nin de, Şırnaklı'nın da, Mardinli'nin de sorunlarıyla ilgilenmemiz lazım. Biz siyasi partiyiz. Yani biz bu sosyal medyada bazı kesimlerin çok rahat böyle, nasıl olsa karşılığı yok, sorumluluğu yok, dile getirdiği gibi biz o seviyelere inemeyiz. Biz Türkiye'nin partisiyiz. Türkiye'de varsa bir anayasa değişikliği olacaksa biz tarafız. Türkiye'de barış olacaksa barışın bir tarafı da biziz. Biz de geçmişte acı, tarihte acı olaylar yaşamışız. Biz o acı olaylar üzerine kendimizi var edip başkalarını ötekileştirmekten ziyade yaşadığımız birlikte o coğrafyada bize yaşatılan acılardan dolayı sorumluluk sahibi makamında olan devlet bunu özürünü diler, yeni yasal düzenlemeler yaparsa biz birlikte yaşayacağız zaten. Başka bir ülkemiz de yok. Efendim, bilmiyorum anlatabildim mi? Bunu yaparken biz siyasiler, bakınız ben gerçekten kendimi Türkçe anlatırken en zorlandığım dildir. Çok iyi anlatamıyorum. Şivem farklı olduğu zaten belli. Diksiyonumdan da öyle. Ama mesele o değildir. Mesele gerçekten Zazalar, Türkler, Kürtler, Araplar, Lazlar bu ülkede demokratikleşmeyi, barışı, evrensel ilkeleri benimsemiş mi, benimsememiş mi? Benimsememişse niye benimsememiş? Eğitim nedenlerinden dolayı mıdır? Irkçı yaklaşımlardan dolayı mıdır? Tekçi yaklaşımlardan dolayı mıdır? İnkarcı yaklaşımlardan dolayıdır? Her ne dolayıyla olursa olsun bu sebep ve nedenlerini birlikte tartışarak ortadan kaldırabiliriz efendim. Sizin kendi dilinizi çok güzel konuşmanız, çok güzel Zaza dilinin edebiyatçısı olarak, yazarı olarak. Deza, ma ewna kewtê tiya, deza, vengê min yeno. Ma kewtê no platform se, ma cinî kewtî, yedi tenê ma cinî kewtî, ê ke daha yenî yenê şit, bîberona tepşenê, qisey ma nêzanê, vanê ma Zazayê, ma unayê, ma unayê. Önemli olan ê bîberonî nê. Ti ziwanê xo ti de tiya ma dekewtî mîyan se ma şî Tirk, yayın Tirka se, Tirkî sewa ti zanê. Bak va Alduş wayê va, mi to heta nêsilasnayê, Zaza Kirdasî yo. Zaza Kirdasî min yo, qolê Kirdasî yo. Mi va to senî fehm kerd? Va ziwanê to ra, qiyafetê to ra, heme çî to eynî yo. Bo heme çî to. To tîya xo belî kerd. Ama nengîya, nengî nêçînay. Yanî ma asla tîya kewtê se ma asla nengî. Nengî ma rê asla. Bo ê ma rê nengî çînay, ê ma rê kipi, marda mi rê, pêrdê mi rê, heme. Ama mi nengî nêçînay. Amacê mi çiçî yo? Bo amacê Zazaya, bo Zaza gerçekten ziwanê ma hendik weş o ki, ziwanê ma hendik giran o ki, hem giran o, hem merdimê ci zî giranî yê. Bo merdimê ci zî giranî ya, bo tîya belî yo. Merdim giran beno. Îma ma ziwanê xo şinê meydan se, verin se, ma ziwanê xo terbiyeli, saygı, asil. Duruşî ma, bo merdek vano ke duruşî to bile belî yo senîn o. O duruşî to. Îma duruşî ma do ma di belê xo bikerê. Nengî ra nê, kufirî ra nê. Yanî ma ey rê nengî çînê, ma ey rê nengî biçînê. Nê, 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 nengî asla. Eyene weynena ke abê, ê ke kişta ma yenê dekewnê mîyan, ê ey rê nengî çînenê, ê ey rê nengî çînenê. O Kirdasî ey rê nengî çîneno. Abê, Kirdasî zî birayê ma yê, tamam. Minê ma yê ama ma dê îna rê weş ziwan de, weşa ma de xo îfade kerê. Ziwan de xiraba nê. Aldo Şiwaya, wextê mi zaf tayn o. Ez tu fam kena, ma sonra qise kenê. Tamam. Tu raşt vona. Yanî eger ki ey lengî çînenê ma sey eyno lengo rê biçînê, ferqê ma eyno nimoneno. Yanî ma benê irqçîyê ciya. Eyvallah. Aliyo bira, sen özet bir şey söylemek ister misin? Yeni misafirimiz de var, tanımıyorum. Aldım yine. Olsun. Böyle tanışırız. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Başkanım, bir şey soracaktım sana. Şu an Antalya'dasınız sanırım halen. Evet. Ha, Allah böyle çalışmalar iyi gidiyor inşallah. Çalışmaların zorlukları, alabildiğine zorlukları var. Ama tabii ki biz dava insanıyız. Biz bu zorlukları aşmak için davaya girmişiz. 12 gündür hiçbir ara vermeden, girişte herhalde yoktunuz Ali Bey. Evet, Antalya Büyükşehir'in bağlı eski beldeleri, tatil köylerini tek tek ziyaret ettim. Yarın da Manavgat şey tarafına gideceğim efendim. Side, Manavgat, Alanya'ya gideceğim. Bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii ki iyidir. Yani sonuçta fiilatta, realde halkla bütünleşiyorsunuz. Yorucu oluyor, tatlı yanı çok fazladır. İnsanlarımızla bir araya geliyoruz, tokalaşıyoruz, hal hatır soruyoruz. Bunun kadar güzel bir şey olabilir mi? Güzel gidiyor. Dezayno, ez müsaade şima rê biwaza. Aldoş, çimanê mi ser. Uğur bal şewa çima ser. Sarı çimanê ser. Şewa şima weş be, ez ney jew qise zî vacî bivicîya. Bew deza. Ez Aldoş ra ya. Önce bew ez, ma verî, ma dewa xo, key xo, ziwandê xo ya mikerê ki çewrey ma zî ma ra bimiso. Bew ma yê dew de keyî mîyan de ma dê ziwanê xo bikerê. Tebera nê, önce keyî mîyan, Sonra teber. Teber zaten ma vîneno. Bo ma Alduş se kerd, ma Alduş, bo ma önce Alduş se kerd, ma Alduş kanalê xo akerd, ma xo bî Kirdasîya Zaza, bo Alduş Kirdasî Zaza karışık o ha. Ama ma bir bî. Ma haq, ma haq ra nêgirot, ma xo min bî. Alduş, Alduş Aderaz, şima zaf rind kerdo, ma somna rey qise kenê. Înşallah. Tamam, Allah rahatî bido şima rê, şewa şima weş. Qandî 10 rojê de tepîya, ez tepîya agêreno Ankara. Ma şênê teşkîlatê Siwerek de hazirê ma esto, Diyarbekir hazirê ma esto, Îstanbulî de hazirê ma dewam kena. Ma hema zaf qise kenê. Ambazo bîn ama ez heqê vatî bidî ci, tepîya agêrê Zeynep, alwaza Zeynep, ma programê xo qeynenê ambazê. Kutlu Bey mi? Kutlu mu? İsminizi tam okuyamıyorum ekranda. Kutbettin mi? Evet. Hoş geldiniz. Nereden katılıyoruz? Teşekkür ederim. Ben Diyarbakırlıyım. Eyvallah. Ya bir saniye, ben bir lafa gireyim mi? Şu kötü kötü yazan arkadaşlar, şu birisi geldi bir şey yazdı. Ya ne kadar ayıp bir şey ya. Hanım, Sayın Eren, ben sizi alıyorum ablacığım. Siz rahat olun. Ben haklılarına geliyorum. Ali Bira, sen sessize al. Ama olur, siyaset sırtını da taşırsanız, başınızda da taşırsanız indirdikten sonra... Yok, hakaret küfür olmadığı sürece sıkıntı yok. Ama hakaret küfür oldu mu sessize alırım. Tamam. Kutbettin Bey, ben biraz özet, bugün çok tartışmayacağız. Çünkü ben dediğim gibi ben bir yerde misafirdeyim, geç saat oluyor. Biraz ben çalışmalar hakkında biraz bilgi vermek istedim. O sebeple yayın açtım. Buyurunuz efendim. Şimdi Türkçe konuştum, bir de Zazaca konuştunuz. Ben Kürdüm. Hem Zazaca anlıyorum. Ama Eyvallah. bu Zaza ile Kürdün ne alakası var? Ben ona şaşıyorum. Şimdi Türkiye'de kaç milyon Zaza var, kaç milyon Kürt var diye ben onu sormak istiyorum. Yani bu Zazalar niçin kendini başka bir yere çekiniyor? Ben onu şaşıyorum. Yani neden böyle yapıyorlar? Benim bildiğim kadarıyla Kürt Kürttür. Zaza da bir Kürt'ün bir lehçesidir. Yani fark etmez. Hepimiz bir insanız. Hepimiz Kutbettin Bey, burada sadece size gülerim ben. Ali Bira, müdahale etme. Sadece gülerim. Fikrini anlatsın. Neden gülersin? Müdahale etme. Bu tartışmalar belki 50 yıl, 100 yıl da sürer. Bu tartışmanın yeri değil. Tartışmanın da yeri değil. Şu an başkanımız, Sayın Başkanımız Antalya'daki çalışmalar hakkında konuşma yapıyor. Ona saygı duyarım. Bazı Kürtler çıkıp da öyle deyince ben ona zoruma gidiyor. Anladın mı? Bunu Yani siz kendinizi ifade edemediniz. Siz diyorsunuz bazı Kürtler çıkıp da Zazaları illa hem Kürt hanesine sahip şey mi yapıyorlar? Onu mu demek istediniz yoksa? Hayır, Zaza. Zaza diyor, ben Zazayım, Kürt değilim. Niçin öyle diyor ki, ben ona şaşıyorum. Diyememesi lazım. Yani şimdi diyelim ki Kürt diyorsa ben Türk değilim, değildir. Zaza ben Kürt değilim, değildir. Yani bunun tartışmanın bir anlamı yok. Kürt'ün bir insana hakaret etmeye hakkı yok. Hiç kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok. Ama bize öyle bir şey, hakaret var mıdır burada? Yani şimdi bu konuyu değiştirmeyelim. Ben insanlar, Ali Bira uyardı az önce. Size saygı duyarım. Size saygı duyarım. Ya yok. Ama çıkanlar, sizin yayınınıza çıkanlar konuşuyorlar bazıları. Duyuyorum. Kutbettin Bey, Duyuyorum. Onun için ben sizi anlıyorum. Başka gün tartışabiliriz. Şöyle söyleyeyim kardeş. Kutbettin Bey, yayına katıldın, şeref verdin. Eyvallah. Teşekkür ederim. Yani biz burada seviyeyi düşürecek tartışmalar yapmayalım lütfen. Hayır, yok, öyle bir şey olmaz. Biz kardeşiz. Diyarbakır'daki Dezapar çalışmalarına ön ayak olmazsanız bile dostluk yapmanız yeterlidir. Dezapar Demokrasi Partisi bu ülkenin 86 milyonun partisidir bira. Senin de partindir. Birbirimizi inkar ederek, kimlik dayatarak bir yere varamayız. Ya tabii ki öyle. Eyvallah. Oldu. Eyvallah Kutbettin Bey. Peki, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Zeynep Hanım, Zeynep Eren. Efendim. Buyurunuz. Size de bir 5 dakika söz vereyim. Ben yayını kapatırım efendim. Arkadaş Kutbettin Bey miydi? Ona cevap vereyim ben. Bir kere Zazaca ile Kürtçenin arasında dağlar kadar fark var. Yani Zazaca nerede, Kürtçe nerede? Zazaca, bir Zazayla Kürt yan yana geldi mi anlaşabiliyor mu? Önce onu bir sorgulamak lazım. Anlaşabiliyorsa nereye kadar anlaşabiliyor? Zazaların da kolları var bildiğim kadarıyla. Irak'ta, pardon, Zaza demişim. Kürtçenin kolları var. Irak'ta konuşulan bir Kürtçe var. Yine Irak, evet, Irak Kürdistan'da konuşulan bir Kürtçe var. Bizim doğuda konuşulan bir Kürtçe var. Mardin'de konuşulan Arapçaya yakın bir Kürtçe var. Yani nasıl anlayamadım ben de Kudbettin Bey'i. Dediğim gibi ben de kendi dilimden tarafım. Nasıl onlar Zeynep kendi Hanım, düşünüyorsa Zeynep Hanım, kusura bakmayın, lafınızı bölmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Bu akşamki konumuz Kürtlük, Türklük, Zazalık değil. Bu akşamki konumuz Ali Bey şu an Antalya'da. Parti adına orada çalışmalar Ali Bira, ben yapıyor. Onları sundum. Ali Bira, ben Zeynep Hanım'ı arıyorum. Ben anladım, Zeynep Hanım da Selamünaleyküm, Kudbettin Bey'e merhaba, cevap veriyor da merhaba. Ben başlar ediyorum. Ya, sadece Evet. Ali Bey son sözünüzü söyleyin dedi, öyle, o yüzden yani. Ben de Ablacığım, ben sana, selamünaleyküm, merhaba. Ablacığım, ben 800, ablacığım, bir şey sormak istiyorum sana. Ben 800 yıllık tarih, 8000 yıllık, bakın, 8000 yıllık tarih sana çıkartırım, Zazaların Kürt olduğunu Gel, gel, seni göndereceğim. Kusura bakma kardeş, seni Hocam, müsaade et, göndereceğim. Müsaade et. Hocam, Kusura bakmayın başkanım, kusura bakmayın, gönderdim. Mevzumuz Kürtlük, Zazalık değil. Şu an bu akşam sizin parti konuşmanız var, parti çalışmanız var. Ben, Lütfen bu konuyu değiştirelim. Size kolay Zeynep gelsin. Hanım'ın lafını bölmeyelim. Çiya geldi tartışma yaratmak istedi. Biz sadece birbirimizi yorarız. Çiya Bey. Sadece dilimiz inşallah daha çok yükselir. Yani böyle bir arada kalmayız yani. Ve artık bunları tartışmak zorunda kalmayız. Şimdi Zeynep abla, bir saniye, bir saniye. Gökhan, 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 sen var ya, senin zihniyetin, senin zihniyetin bak, bir daha buraya geldiğin zaman Gökhan, en son sana kelime-i şehadeti getirdim. Hala da imana gelmedin sen Gökhan. Arduş, çok muhatap Bunlara iman, kelime-i şehadeti getirdim Deza, hala da imana gelmedi. Bu Gökhan, şey, Hayalperest, bunlar hepsi imana gelmediler abi. Alduş. Bunlar gelmezler. Alduş. Alduş. Mewzuya ma şunu niya. Konuya ma ra boş ver. Tamam, ez o vecîna. Mi o dîse bena, dîse mi va bîra. Wa mi boş ver. Ne wa? O Sayın Başkanı ma cadı, Sayın Başkan baba Antalya'da çalışma esto. O kar gücü esto. Em şu mewzuma Antalya o. Evet, evet. Ali Bira, Zeynep Hanım'ın lafını kesmeyelim. Yok, atacaklarım şimdi sözlerini bitirsin, biz yayını bitiririz. Daha sonra tekrar konuşuruz. Başarılar dilerim çalışmalarınızda. Zeynep Hanım, ben size bir soru sorayım. Zeynep Hanım, ben size bir soru sorayım. Önümüzdeki günlerde ayarlayabilirsek bizim Celile ile yardımcı ol, bize biraz Zazaca, Türkçe, Kürtçe, bütün dillerimizde şarkı söylesin isterim. Tabii, tabii. Tabii, ben ondan Celile sonra ablaya da söyledim hatta. Celile abla, Zazaca birkaç türkü söyle. Hatta kendisinin Zazaca yazdığı türküler var. Onları dedim noterden git tasdiklendir. Kendi üstüne bir Türkçesini yaz, bir de kendi Zazacasını yaz. Onları bir tasdiklendir dedim. Yani Celile abla çok iyi bir beyin, çok güzel sözler yazan bir insan. Yani kaybetmeyelim onu da. Eyvallah. Siz kendisine yardımcı olursunuz, bana yazar, kendisi benim telefonumu almış, yazar. Daha demin beni aramıştı. Ben yetişemedim. Şimdi programdan sonra arayacağım kendisini tekrar. Tamam. Biz yarın bir gün bir program yapar, ikiniz de katılın. Siz de bu arada Kuzey Zazacasında bir güzel şarkıyı bence çalışın biraz. Her Zaza'nın sesi güzeldir. Çünkü bizim içimiz ağlıyor. Ben zaten kendim seslendirme sanatçısıyım. Yani Oo, seslendirme, süper. Dublaj. Maşallah, maşallah. Çok güzel. Buna çok sevindim. Bizim sadece bir tek işte dilimi ilerletmek konu. Onu ilerletirsiniz. Eyvallah. Başkanım, müsaadeniz varsa bu arada Hıdır Eren hocamıza da saygılarımızı gönderelim. Ali Bira, ne dedin? Dedim, bu arada Hıdır Eren hocamıza da bir saygılarımızı gönderelim. Bir ara yanılmıyorsam rahatsızdı. Teşekkür ederim. Evet, evet. Ameliyat oldu, atlattı onu. Sağ olun, çok şükür atlattı. Ararsanız çok çok selamlarımızı iletirseniz sevinirim. Biz sürekli olmasa da arada bir hal hatır sorarız. Bilgim var kendisiyle ilgili. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Zeynep Hanım. Ali Başkanım, buyurun. Sizin şahsınızda Dersim'e kucak dolusu selam. İstanbul'a kucak dolusu selam. Teşekkür ederim. Ali Bira, senin şahsında Adana'ya kucak dolusu, Siverek'e kucak dolusu selam. Başım gözüm üstüne, Adana'dan Siverek'e de herkese selam olsun. Onun şahsında Gerger'e selam. Adıyaman, Gerger'e selam. Kucak dolusu Adıyaman'a selam. Ve bu saate kadar bizi izleyen bütün arkadaşlara saygılar, sevgiler, hürmetler. DEZAPAR'ı doğru anlamaya çalışalım. Biz Türkiye'nin partisiyiz arkadaşlar. Salt Türk, salt Kürt, salt Zaza değil. Türkiye Partisiyiz. Biz Türkiye Partisiyiz ve biz parti programı olarak da merkez bir partiyiz. Böyle olmak da durumdaydık. Biz salt bir tarafın, bir sınıfın, bir ırkın ideolojik partisi olma lüksümüz yok. Ülkemizin içinde bulunduğu, geçtiğim tarihi süreç ortada. Zazaların Hıdır hocamın yazdığı gibi parçalı yapısı ortada. Bizi hep Sünni, Hanefi, Sünni, Hanefi, Kızılbaş, Alevi olarak parçaladılar. Bizi sağ, sol olarak parçaladılar. Bu parçalı yapımız, Hıdır hocamın mutlaka o kitabı okuyun. Kesinlikle çok derinleştirdiler. Biz halen birbirimizi doğru anlayamıyoruz. Çok edilgen olmuşuz. Kendimiz için TRT Zazaki talebini, bakınız, 12 gündür her insanımızın, geçmişte ilişkim oldum, yeni ilişki kurdum insanımıza gidiyorum. Saatlerce dil döküyoruz. Bir dilekçe alana kadar ter döküyorsun. Ankara'da açtığımız stand, bak standa, stand açmışsın, pankart açmışsın. Vatandaşlar o pankartın yazısına göre gelip imza veriyor ya da vermiyor. Kürt vatandaş, yani Kürt kökenli insanımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Türk olanlar bu dil yaşasın diyor. Niye TRT Zazaki olmasın diyor. Zazaca güzel bir dildir diyor. Yaşasın bu dil diye gelip imza atıyor. Ama biz Zazalarımıza gidiyoruz. İnan ki her bir Zaza'ya bir kitap kadar, bir bildiri kadar dil döküyoruz. Öyle bir edilgenleşmiş, öyle bir kendisine yabancılaşmış, bir imza bile atacak bazıları hesap kitap yapıyor. Maalesef bu. Her bir Zaza'ya çağrımızdır. Demokrasi Zamanı Partisi başlatmış olduğu bu imza kampanyası senin kampanyandır. Senindir. Bakın, senindir. Maddi manevi destek çık. Maddi manevi destek. Şu an beni izleyicilerim arasında Almanya'da takipçilerim var. Geçen gün Tekirova'dayken aradılar. Ablaları imza verirken gösterdiler kendilerini. Bilirler biz ne sıkıntılar içinde bu faaliyetleri yürütüyoruz. Destek çıkın. Zeynep Hanım. Hoşça kalın. Çok memnun oldum. Siz DEZAPAR'a kadının eli değmesi lazım. Sizi inşallah en kısa zamanda DEZAPAR'a çağırıyorum. Daha sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar, hürmetler. Alo bira, saygılar, hürmetler. Sağ olun. Teşekkürler. Buradan dünyadaki bütün Zazalara selam olsun. Eyvallah. Oldu. Hadi Allah'a emanet olun cümleten. Hayırlı geceler. Diyen herkese selam, saygılar.